Omo, Abi, time don reach. Abi, time no dey again o. Time don reach wey be say I gats marry. I don decide to man up things, bro. Like, man, person no fit dey play this boy boy things forever na. I know say I no get money o. I believe say by the time say I don marry, I start dey born, dey born, e get as God go look my matter, he go know say I don serious. God go give me money, ah. Kojo, Kojo. Ewo, my guy, stop all this joke. As you dey like this, you know say you no get any money. Talk less of say you get money do wedding. I even dey go far. You get money buy ring. My guy, mo talk another thing, joor. Don't forget say me I be very good, bad, sharp guy. See, I tell Seki say I want to do business, say make she borrow me money. Say I will pay am times two with interest. She no know say na the money I want to propose to her. Chey, Kojo, you be bad guy. But how you wan take pay the money back if you don propose finish? Omo, your questions don dey plenty o. You follow me abi you no follow me? See, in fact, I no want to help you again. I'll do am myself. After all, na only me come this world. Sure. Hey, my guy, oya, no vex, no vex. Oya, mo dey go market like this, mo dey go. I get one aboki friend wey dey sell gbanjo ring, him go hook us up. Oya, mo dey go. Na wow. Na the surprise be this. You no go ever serious for one day. So you wan show me say you don buy new dog? Ah, Kojo, na wa for you o. Bingo, come and live here. Kojo, Kojo, wetin dey happen? Wetin dey happen? Abeg, who get dog? Who get dog? Hey, na this winch dog o. Hey God, this devil's incarnate wey I buy last week. Na the first time go see better food for this house. That's why as he just see this food, say I just rush am. Hey God. Ha! The worst part be say I don even forget say I even get dog for this house. Person never chop belle full, you go dey get dog. Ah. Ah. Chai, na wa for you, Kojo. Ah. Oya, where your ring? Where your ring? No still do your thing. Kojo, how far you now? Where the ring? Ah. I put her inside the cupcake. Ah, God. Kojo, no be the cupcake be that? Bingo! No! You don laugh finish, you just wan dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Now, if you dey go, thank you, thank you. Aloya.